A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei, yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mbuo oix gorngv taux cuotv I^yipv nyei jauv-louc oc, aengx borqv jienv dongh jiex daaih mba'hnoi wuov nzunc mbuo gorngv taux I^saa^laa^en Mienh jiez gorn yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv. Ninh mbuo biaux nyei ziangh hoc se ndaamv muonz ndaamv seix nyei, buix jienv ga'naaiv liemh zeih cuotv liemh zeih mingh. Ziouv yaac jaa-ndaangc mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc zoux njuov, mv an bingv, mbuo oix zuqc daix ba'gi yungh daaih gaanv zoux liuz yiem biauv lomh nzoih juangc jienv nyanc, gaanv jienv nyanc, gaanv jienv cuotv jauv. Oix zuqc huaang-zaang nyei, oix zuqc zoux liuz nqa'haav hingv, dongh naaiv deix i norm zipv meih mbuo yaac oix zuqc zanc-zanc zoux, weic jangx taux Ziouv dorh meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv deix jauv orqc. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac gorngv mbienx nyaangh. Jiex daaih mba'hnoi wuov nzunc mbuo gorngv taux kaeqv lorngh zeiz nyei saah? Kaeqv lorngh se mbienx ndo wuov siang-laangh nyei dorn. Mbienx nyaangh se benx mbienx siang-mbuangz nyei. Siang-mbuangz, siang-laangh se benx lomh nzoih dorng jaa zoux mienh seix nyei mienh orqc, se i hmuangv. Mbuo ndongc haaix zuqc maaih norm leiz se mbenc hnaangx zoux cing-jaa. Hnangv naaic mbienx siang-mbuangz wuov dauh mbuo gorngv mbienx nyaangh, se benx sieqv orqc, mbienx tengx wuov siang-mbuangz mbienx doic mbuo heuc mbienx nyaangh. Mba'hnoi mbuo gorngv taux wuov kaeqv lorngh se mbienx siang-laangh, mbienx dorn wuov dauh, mbienx dorn wuov bung. Hnangv naaic mbienx nyaangh se benx mbienx siang-mbuangz nyei sieqv orqc. Benx mbienx nyaangh nyei sieqv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv benx sieqv dorn yaang, mv gaengh maaih jaa, mv gaengh maaih m'jangc dorn nyei sieqv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Laengz zingh Tin-Hungh fungx ninh nyei Dorn njiec daaih, zuov mbuo nzuonx daaih duqv longx gauh niaa. Ih zanc Ziouv ganh nduqc dauh korv-lienh, njoux Ziouv nyei hnamv maiv zaamc. Laengz zingh Ziouv hnamv. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Cuotv I^yipv Sou nyei jauv-louc, dongh waac bun mbuo buatc taux Ziouv nyei domh qaqv, buatc taux mienv nyei domh qaqv, buatc taux mbuo baamh mienh buangh nyei sic, ziex nyungc dongh zoux bun mbuo hiuv duqv camv nyei. Ih hnoi mbuo gorngv jienv daaih taux ndau waac I^saa^laa^en nyei mienh jiez gorn cuotv I^yipv Deic-Bung. Taux Cuotv I^yipv Sou nyei 13 zaang 17 yiemc jiez gorn mingh oc. Gorngv taux Ziouv bun mbuonx benx ndau waac mbuonx-ndiouh caux jienv douh-ndiouh, benx mbuonx yaac benx douz. Ging-Sou gorngv Faalo Hungh bungx I^saa^laa^en nyei baeqc fingx mingh wuov zanc, Tin-Hungh maiv dorh ninh mbuo yangh Fi^li^saa^die Mienh nyei deic-bung wuov diuh jauv jiex. Maiv gunv wuov diuh jauv gauh zaqc, Tin-Hungh gorngv nziex baeqc fingx buangh zuqc mborqv jaax nyei sic ziouc tiuv hnyouv aengx dau sin nzuonx I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh ziouc dorh ninh mbuo wingc yangh deic-bung-huaang mingh koiv-siqv wuov diuh jauv. Cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, I^saa^laa^en Mienh dorh jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc mingh. Mose dorh jienv oc, dorh jienv Yosepv nyei mbungv mingh, weic zuqc zinh ndaangc Yosepv heuc I^saa^laa^en Mienh houv jienv laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc haaix zungv oix daaih tengx meih mbuo. Taux wuov zanc meih mbuo oix zuqc dorh jienv yie nyei mbungv cuotv naaiv norm dorngx. Nqa'haav za'gengh taux ziangh hoc ninh mbuo ei jienv ninh mbuo laengz nyei ngaengc waac zoux. Gorngv taux ninh mbuo dorh jienv mbungv cuotv naaiv norm deic-bung, Yosepv se benx yietc dauh dongh maaih mengh dauh mengh hoc, maaih banh zeic, maaih cong-mengh, liuz duqv zoux domh zungx yiem I^yipv Deic-Bung, dongh zinh ndaangc jiex daaih 400 lengh hnyangx ninh yiem nyei ziangh hoc. Haaix bung mienh yaac hiuv duqv gorngv Yosepv se benx yietc dauh domh zungx tengx hungh diex borng buoz-zaux yiem naaic I^yipv Deic-Bung. Dongh ninh oix guei seix nyei ziangh hoc, ninh zungv siangx heuc ninh nyei muoz-doic yietc zungv oix zuqc laengz waac, oix zuqc laengz nzuih gorngv, taux ziangh hoc meih mbuo cuotv naaiv norm deic-bung wuov zanc, mbuo mv dungx la'kuqv oc, dorh jienv yie nyei mbungv mingh. Yosepv gorngv mbuox ninh nyei muoz-doic, guei seix nyei ziangh hoc aav lamh deix taux aqv. Mv baac Tin-Hungh zungv oix daaih tengx meih mbuo, dorh meih mbuo cuotv naaiv norm deic-bung, mingh taux zinh ndaangc ninh laengz jiex ngaengc waac bun Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv wuov norm deic-bung. Yosepv aengx heuc I^saa^laa^en nyei dorn laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Tin-Hungh zungv oix daaih tengx meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc dorh jienv yie nyei mbungv mingh, oix zuqc bienh jienv yie nyei mbungv mingh. Hnangv naaic, Yosepv ninh aav lamh dangx qiex nyei ziangh hoc, ninh hnangv nor jaa ziangx waac. Mbuo buatc haaix nyungc nyei fai Yosepv hnangv naaiv gorngv deix waac? Mbuo mangc gaax Yosepv nyei sienx fim. Ninh gorngv deix waac se benx sienx fim nyei waac. Weic zuqc mbuo mienh aac, se gorngv mbuo buatc liuz taux aqv, duqv jienv aqv, mbuo cingx daaih sienx, naaiv se mv zeiz sienx fim. Mv baac ninh gorngv nyei ziangh hoc, naaic norm ziangh hoc, bun cing gorngv ninh sienx dingc Ziouv laengz nyei ngaengc waac. Bun cing gorngv ninh nyei sienx fim mv ndortv yietc dangh, mv gunv ninh mingh yiem Janx nyei dorngx, mingh yiem Janx nyei guoqv, mingh zoux Janx nyei gong, mingh zoux ninh mbuo nyei laangh, mingh zoux ninh mbuo nyei jien, mingh zoux jien zoux zeqv yiem ninh mbuo nyei deic-bung. Mv baac dongh ninh mv la'kuqv nyei se mv la'kuqv gorngv, Ziouv laengz ziangx ngaengc waac bun Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv, gorngv taux meih nyei zeiv-fun oix yiem mv norm guoqv 400 hnyangx. Taux ziangh hoc yie oix dorh meih mbuo cuotv mv norm deic-bung. Yosepv nyei seix zeiv ninh mbuo mv gaengh zuqc zoux nouh. Ninh mbuo se maaih mengh longx nyei, hungh diex mbuo a'hneiv nyei, yietc zungv jien yaac a'hneiv nyei, zuangx baeqc fingx yaac a'hneiv nyei. Mv baac Yosepv gorngv hoz nqaang nyei waac, gorngv dongh ih zanc maiv gaengh cuotv. Mv baac ninh sienx dingc weic zuqc ninh gorngv, Ziouv hnangv haaix yaac oix daaih dorh mbuo cuotv mingh. Yie daic mingh, meih mbuo cuotv nyei ziangh hoc, taux haaix zanc dongh mbuo cuotv, mbuo mv dungx la'kuqv oc, dorh jienv yie nyei mbungv mingh. Yie yaac oix caux jienv mbuo cuotv mingh yiem dongh waac Ziouv laengz nyei wuov norm deic-bung. Hnangv naaic ih zanc Ging-Sou ninh se daaih gorngv, Mose yaac dorh jienv Yosepv nyei mbungv mingh, weic zuqc zinh ndaangc Yosepv heuc I^saa^laa^en Mienh houv jienv laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc haaix zungv oix daaih tengx meih mbuo. Taux wuov zanc meih mbuo oix zuqc dorh jienv yie nyei mbungv cuotv naaiv norm dorngx. Maaih sienx fim nyei mienh, bun cing gorngv ninh faix nyei ziangh hoc ninh yiem biauv, domh mienh zanc-zanc njaaux taux Ziouv nyei jauv, zanc-zanc gorngv taux ninh mbuo nyei fingx, zanc-zanc gorngv taux ninh mbuo ong-taaix nyei jauv-louc, gorngv taux Ziouv laengz nyei ngaengc waac. Ziouv laengz ngaengc waac bun ninh mbuo Apc^laa^ham ong, bun I^sakc, bun Yaakopv nyei. yietc zungv Ziouv zungv bungx guangc. Hnangv naaic nor, yie sienx gorngv yangh naaiv mingh mbu'ziex baeqv hnyangx yaac baac, taux ziangh hoc Ziouv oix ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo mv dungx la'kuqv oc, mbuo zuqc dorh jienv nyei mbungv gan jienv caux jienv mbuo cuotv. Liuz taux ziangh hoc Mose yaac za'gengh ei jienv. Laengz waac nyei ziangh hoc hnamv daaih mv zeiz Mose ganh laengz, benx ninh mbuo nyei ong-taaix, benx zuqc yiem zuqc Yosepv nyei seix zeiv nyei wuov baan mienh, dongh naaic doic mienh laengz daaih. Mv baac mbuo mangc gaax Yiutai Mienh, ninh mbuo gorngv waac za'gengh ei jienv zoux. Ninh mbuo laengz liuz gorngv wuov dauh heuc ninh mbuo dorh ninh mbuo laengz. Liuz ih zanc ninh mbuo aengx mbuox yietc doic njaaux jiex yietc doic, yietc doic mbuox jiex yietc doic. Hnangv naaic taux ziangh hoc Yosepv mingh, ninh yaac bungx hnyouv nyei mingh. Yiem njiec nyei mienh, mbu'ziex doic mienh yaac baac, ih zanc taux ziangh hoc mingh ninh mbuo ziouc haih zorqv jienv mingh. Mose hiuv duqv naaiv nyungc mienh gorngv nyei waac, hnangv naaic ninh benx yietc dauh bieiv. Tin-Hungh heuc ninh daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh heuc ninh daaih dorh ninh nyei mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Ih zanc Mose ziouc dorh jienv Yosepv nyei mbungv caux jienv ninh mbuo cuotv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo muangx dangh nzung ndaangc oc. Zuov seix daaih yiem lungh ndiev gengh zuqc hnamv longx, ziangh yietc seix yaac oix duqv longx, lingh wuonh yaac meih bun doh naanc. Ndongc mbuo naaiv cuotv seix daaih meih zeiz mienh waaic, maiv oix jomc, meih oix doh naanc. Yie cingx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Zuqc hnamv longx ih jaax hnoi maiv hnangv zinh ndaangc, dieh nyungc janx daaih tengx zoux laangh, mbuo nyei dorn yaac zeiz yietc dauh. Maiv hoqc sipv mienh, yie cingx daaih yietc zeiz hnyouv nzauh, hnamv daaih lauh ih hnoi mengh baeqc, orv, meih gengh oix zuqc hnamv dangh. Iu-Mienh dorn mbuo lomh nzoih oix zuqc hnamv doic, yie jangx taux iu dorn hnoi-hnoi, meih yiem haaix liouc hnyouv jangx deix. Yie yangh siemv jauv, meih corc se yangh mbuo loz-leih, yie corc jangx meih mbuo dauh dauh, maiv la'kuqv meih mbuo muoz-doic. Zuqc hnamv longx mbuo jiex sei haaix ndau daaih zaangc, ih jaax hnoi mbuo yiem Janx-Laangc, maiv haih zaangc za'gengh jomc jauv. Meih sipv mienh mbuo se jiex meih maiv mienh zaangc, gengh meih maiv aengx hoqc daaih jaax, aengx meih lauh maiv maaih zaangc mienh. Zuqc hnamv longx mbuo jiex sei haaix ndau daaih zaangc, ih jaax hnoi mbuo yiem Janx-Laangc, maiv haih zaangc za'gengh jomc jauv. Meih sipv mienh mbuo se jiex meih maiv mienh zaangc, gengh meih maiv aengx hoqc daaih jaax, aengx meih lauh maiv maaih zaangc mienh. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv laengz nyei ngaengc waac, ninh laengz liuz ninh mv bungx ndortv. Se gorngv meih sienx ninh nyei mienh, meih nanv jienv ninh laengz nyei ngaengc waac bun cing gorngv meih maiv zuqc ninh nduov. Mbuo mienh laengz liuz haaix nyungc waac mbuo haih bungx guangc. Mbuo mienh ziex dauh mienh jiez gorn mbuo laengz duqv hnangv nyei. Mbuo oix duqv haaix nyungc nor mbuo laengz, laengz duqv waac nzueic nyei. Mv baac taux ziangh hoc mbuo maiv haih zoux. Mv baac Yiutai Mienh se benx Ziouv ginv daaih nyei mienh, Ziouv oix ceix fuqv ninh mbuo nyei mienh. Ziouv oix dorh ninh mbuo biux mengh Ziouv nyei domh hatc maaz wuov guanh mienh. Hnangv naaic ninh mbuo za'gengh ei jienv ninh mbuo nyei waac zoux, dorh jienv Yosepv nyei mbungv, gan jienv ninh mbuo cuotv. Hnangv naaic I^saa^laa^en nyei mienh ziouc cuotv mingh yiem wuov deic-bung-huaang, yiem wuov corng ndopv-liuh dingh. Ziangh guanh nyei mingh taux haaix hmuangx ninh mbuo ziouc corng ndopv-liuh yiem wuov bueix muonz. Dieh ndorm aengx jiez sin daaih mingh. Ging-Sou gorngv lungh hnoi zanc Ziouv yiem ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx, mbuonx-ndiouh gu'nyuoz dorh ninh mbuo nyei jauv. Lungh muonz zanc ninh yiem douz-ndiouh ziux njang ninh mbuo, bun ninh mbuo lungh hnoi fai lungh muonz haih yangh jauv mingh. Lungh hnoi zanc mbuonx-ndiouh, lungh muonz zanc douz-ndiouh, zungv maiv leih naaiv deix baeqc fingx nyei wuov ndaangc maengx. Mbuo mangc gaax Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, dongh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun Faalo Hungh buatc nyei ziangh hoc, ninh se benx yietc dauh dongh waac hnangv mborqv jaax nyei domh baeng, zoux yietc dauh Tin-Hungh dongh waac za'gengh maaih hatc maaz, za'gengh gamh nziex nyei hnangv douz nor. Mv baac taux naaiv norm ziangh hoc ninh dorh ninh baeqc fingx nyei ziangh hoc, ninh za'gengh suonc nyei, ninh yaac za'gengh maaih hnyouv daaix. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, ziex sinx mienh dorh jienv cuotv maiv zeiz hungh hec. Oix zuqc horngh naaiv horngh wuov, maaih deix ndorpc, maaih deix donc, maaih deix la'kuqv ga'naaiv, maaih deix muoqv ga'naaiv ndortv, maaih deix gu'nguaaz nyiemv, maaih deix saeng-kuv nziex, mau mv haih yangh jauv, maaih ziangh hoc jaang nqaatv, maaih ziangh hoc kouv. Ziouv bun yietc nyungc dorh jauv. Ging-Sou gorngv lungh hnoi zanc naaic Ziouv yiem jienv ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx, mbuonx-ndiouh gu'nyuoz dorh ninh mbuo. Ziouv yiem mbuonx nyei ndiouh gu'nyuoz dorh ninh mbuo. Lungh hnoi zanc zoux hnyouv zuqc benx mbuonx-ndiouh. Mba'hnoi cuotv, cuotv lungh hnoi zanc orqc. Mbuo yuoqv naaic lungh hnoi zanc yuoqv, weic zuqc maaih nyutc ziux mbuo, mbuo yuoqv daaih. Hnangv naaic Ziouv oix zuqc benx mbuonx-ndiouh daaih dorh ninh mbuo nyei jauv, tengx ninh mbuo torngv jienv deix laangh, bun ninh mbuo mv yuoqv jiex ndaangc, haih yangh duqv mingh nyei. Yangh jauv maiv nangc kouv, maiv nangc jorm hoic ninh mbuo jiex ndaangc. Hnangv naaic Ziouv ninh yienx jauv yiem baeqc fingx mbu'ndongx, yiem ninh mbuo wuov ndaangc maengx torngv jienv mba'hnoi, torngv jienv nyutc. Nqa'haav njang nyei, mangc haaix ndau njang nyei, mv baac nyutc ziux mv taux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih laangh nyei yangh jauv. Naaiv se Ziouv tengx mbuo torngv laangh, mbuonx-ndiouh dorh jauv ninh mbuo. Lungh muonz zanc maaih haaix nyungc? Lungh muonz zanc ninh yiem douz-ndiouh ziux njang ninh mbuo. Lungh muonz zanc Ziouv yiem wuov douz-ndiouh benx douz hnangv ndiouh nor, liepc da'zaqc nyei, hlo nyei, yiem wuov ziux njang, bun ninh mbuo lungh hnoi zanc fai lungh muonz zanc yaac haih mangc duqv buatc jauv nyei. Loz-hnoi mbuo mv maaih douz, mv maaih dienx. Se gorngv bun ninh mbuo ganh hnangv nor mingh nor, lungh muonz yaac mangc mv buatc jauv, lungh hnoi yaac yuoqv. Mv baac mbuo mangc gaax Ziouv nyei hnamv. Yuoqv nyei ziangh hoc ninh tengx mbuo torngv laangh, tengx mbuo torngv nyutc. Lungh muonz hmuangx nyei ziangh hoc ninh daaih tengx mbuo zoux njang, zoux dang, ziux mbuo nyei jauv. Ging-Sou gorngv lungh muonz zanc douz-ndiouh zungv maiv leih naaiv deix baeqc fingx nyei wuov ndaangc maengx. Maiv leih, mv mingh go yaac mv guangc jienv la'guaih mingh. Mbuo buatc Ziouv nyei hnamv nyei fai? Ziouv nyei hnyouv ninh hnamv ninh nyei baeqc fingx, hnamv ninh nyei mienh. Ninh heuc cuotv daaih, ninh longc noic nyei dorh, longc hnyouv ndaauv nyei daaix, longc korv-lienh mienh nyei hnyouv yienx jienv ninh mbuo nyei jauv daaih, dorh jienv ninh mbuo daaih. Benx yietc nyungc fangx zeiv dongh mbuo yietv buatc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv dauh Tin-Hungh se mv zeiz la'guaih heuc mbuo cuotv daaih doh doh naanc naanc nyei yiem. Ninh oix goux meih. Ninh goux meih mv zeiz gorngv lungh hnoi zanc hnangv. Lungh muonz zanc ninh yaac goux. Ninh yaac mv zeiz gorngv goux lungh hnoi hietc norm ziangh hoc, lungh muonz hietc norm ziangh hoc. Ninh goux lungh hnoi zanc, lungh muonz zanc, ziangh hnoi ziangh muonz nyei goux jienv meih. Yietc hnoi maaih 24 norm ziangh hoc. Ziouv goux meih yietc hnoi 24 norm ziangh hoc. Ninh maiv bueix njormh. Ninh mv mingh nziaauc. Ninh mv mingh saau. Ninh yaac mv mingh ganh norm dorngx leih meih go. Ging-Sou gorngv mv deix i diuh ndiouh lungh hnoi zanc torngv jienv nyutc, mv ziux ninh mbuo yuoqv jiex ndaangc. Lungh muonz zanc ziux jienv ninh mbuo jauv njang nyei. Mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh, mbuo mv haih lorz duqv da'beiv. Mbuo baamh mienh nor, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv, hnamv mbuo ganh nyei mienh. Maaih ziangh hoc hnamv, yaac maaih ziangh hoc haih bungx guangc. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo hnamv nyei mv baac mbuo nduov ninh mbuo njormh liuz, mbuo yaac njormh mi'aqv, mbuo mv haih goux ninh mbuo. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh se mbuo njormh mingh, ninh mv njormh. Mbuo yangh jauv, ninh mingh ndaangc. ninh yienx mbuo nyei jauv. Maaih haaix dauh Tin-Hungh, maaih haaix nyungc zienh haih maaih naaiv nyungc hnyouv dorh ninh nyei mienh nyei fai? Nyeic nyei zienh haeqv jienv meih yiem, bun meih maaih nyanc deix yaac bun meih naqv naqv mv njiec, oix zuqc hoic jienv meih maengc yiem. Zinh ndaangc ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc hemx, oix zuqc mborqv, zoux gong donc, gunv gong mienh yaac hemx ninh mbuo, mborqv ninh mbuo. Zoux nyungc horpc deix, ninh mbuo yaac haih gorngv, haih hemx, haih mborqv, haih hoic meih jaa, bun meih jaa kouv jienv mingh. Naaiv se mbuo zoux dongh waac mbuo zoux ninh nouh lauh haic wuov dauh nyei zienh. Ninh gorngv haaix nyungc mbuo zuqc zoux haaix nyungc. Zoux liuz ninh yaac mv a'hneiv mbuo. Ninh mv mangc mbuo benx ninh nyei fu'jueiv. Ninh yaac mv mangc mbuo benx ninh baeqc fingx. Ninh mv mangc mbuo benx ninh naamh nyouz. Ninh mangc mbuo benx ninh nyei nouh, benx ninh nouh gauv, dongh waac tengx ninh zoux gong wuov dauh hnangv. Dorn jiex mbuo dongh waac mv gaengh duqv sienx nyei mienh, za'gengh zien ei Ging-Sou mangc se hnangv nor. Dongh mbuo maiv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc mbuo zaangc jienv wuov dauh, naaic dauh ninh za'gengh maaih hnyouv hnamv mbuo, korv-lienh mbuo fai? Ninh mbuox jiex nyei fai gorngv, O, meih mbuo mv zuangv mienh, mbuo mv deix douh zong, mbuo kouv haic, yie korv-lienh haic mbuo. Mbuo dingh hitv kuonx, mbuo mv zuqc liuc leiz yie. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo yaac mv zuqc hnamv taux gorngv yie haih zoux hoic mbuo. Yie mv niouv mbuo, yie mv hoic mbuo. Maaih nyei fai? Nzengc-nzengc camv mv maaih orqc. Ninh mv zoux nyungc ninh daaih zoux nyungc aqv. Ninh mv niouv yietc norm dorngx ninh daaih niouv yietc norm dorngx. Niouv mv bung duqv ninh mingh niouv ganh bung. Ninh mangc mbuo longc jienv jiex ninh mangc mbuo benx haaix nyungc mienh. Ninh hnangv Ziouv mangc mbuo nyei fai? Ziouv mangc sienx kaux ninh nyei mienh se benx ninh nyei baeqc fingx, benx ninh nyei dorn-hlo, benx ninh dorn-la'gauv. Se gorngv I^saa^laa^en benx yie nyei dorn-hlo, bun cing gorngv Ziouv mangc mbuo benx ninh nyei mienh, benx ninh fu'jueiv, benx ninh naamh nyouz. Mv baac se gorngv Saadaan geh mienv ninh mangc mbuo, ninh buatc mbuo zoux ninh nyei nouh hnangv. Ninh buatc mbuo zoux ninh gong-mienh, ninh oix bun mbuo ndoqv daaih ndoqv nyei ziangh seix nyei jutv jienv jaaiv tengx ninh zoux nouh taux daic. Meih zoux daic liuz, mv gaengh baac, weic zuqc meih daaih mv gaengh biaux cuotv daaih yiem wuov oix zuqc zoux nouh. Hnangv naaic meih nyei fu'jueiv cuotv seix daaih yaac zuqc zoux ninh nouh. Dangh meih guaav fun cuotv daaih yaac zuqc zoux ninh nouh. Hnangv naaic yietc kang bun jiex yietc kang, yietc kang njiec taux yietc kang. Yietc doic mienh aengx bun taux yietc doic mienh, zoux bun mbuo zoux ninh nyei nouh gauv lauh haic aqv. Mbuo Iu-Mienh zoux daaih mbu'ziex doic mienh aqv. Zoux ninh nyei nouh, mbuo zungv maiv doic gorngv taux nyeic nyei zienh. Mbuo maiv doic nzamc taux yietc dangh gorngv oix tiuv oix cuotv fai oix mingh siang-jauv, mbuo gamh nziex maiv gorngv taux zeiz nyei saah. Gorngv taux nor, aav dangh mbuo ndongc haaix yaac maaih nyungc aqv, mbuo maiv doic gorngv, weic zuqc ninh maiv maaih hnyouv korv-lienh mbuo. Mv baac dongh naaiv dauh Ziouv mbuo mangc gaax ninh, jiez gorn ninh zungv hnamv taux nzauh heix dangh baeqc fingx mingh mv diuh jauv-zaqc nor, aav dangh ninh mbuo buangh zuqc mborqv jaax nyei sic, haeqv zuqc ninh mbuo hnyouv mau daaih tuix bouc ninh mbuo oix daaux nqaang nzuonx I^yipv Deic-Bung. Ninh hiuv duqv gorngv, se gorngv taux ndaamv-jauv buangh sic, baeqc fingx aengx daaux nqaang mingh I^yipv Deic-Bung, I^yipv nyei hungh bungx guangc ninh mbuo nyei fai? Meih biaux cuotv daaih, mingh mingh mv taux dorngx, mingh mingh mv muotv nor, meih aengx daaux nqaang, meih nyei win-wangv mv liouh meih oc. Hnangv naaiv Ziouv se daaih buatc hnangv nor mv duqv nzengc, ninh se daaih dorh jienv waac I^saa^laa^en Mienh wingc jauv, mv gunv jauv njuotv deix mv baac gauh yaauc bun ninh mingh buangh zuqc mborqv jaax nyei sic. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv nziex baeqc fingx buangh zuqc mborqv jaax nyei sic ziouc tiuv hnyouv aengx dorh sin nzuonx I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh ziouc dorh ninh mbuo wingc yangh deic-bung-huaang, mingh koiv-siqv wuov bung. Naaiv Ziouv nyei hnamv, Ziouv mangc buatc nqa'haav hingv nyei sic, mangc buatc wuov ndaangc nyei sic. Dongh naaiv dauh Ziouv maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv korv-lienh meih, yaac oix dorh meih wuov dauh Ziouv. Ninh dorh meih se mv zeiz la'guaih doh doh naanc naanc dorh deix guangc deix. Ninh za'gengh hietv hnyouv dorh, hietv hnyouv nyei yienc meih. Lungh hnoi zanc, lungh muonz zanc, Ziouv fih hnangv nyei goux jienv meih nyei maengc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Dieh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ziouv, yie haiz meih nuqv. Ziouv, yie haiz meih nuqv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000.